Ya ne, eish, amajita andakuhle. Hey, hayi, amajita asibhayizisa amajita. Hey, leyo isitsonga le cishe ashaya izolo. Hey, ngisaphile mfana. Hey. Hola, hola, ntwana yangu, hola, hola, ntwana yangu. Eh, kambana ye. Utrend, ntwana yangu. Izinja uyazi. Ah, Eish. ah, baba, izinja kangwane zonke nje mfuna stila le ala. Eh, angitsonga ntwana. Umuntu akazi Eish, isho senza ngona. lamasiko ngitsonga manje. Hayi lakhe siye. Hey baba, nendoda. Hayi baba. Eish. Hey, ntwana yazi mangicabangani ntwana. Senze into ezwelile. Akuva sepolisa ntwana singaleli. La ngeke kusho ukuthi mayekula ishangana kumele simjike la. Ngicabanga ukuthi sivale sepolisa. Mara Ngoba leya izosituba hayi ngestina. siqala sikobo ukuthi iyehlile kuwena. Sifike sithi ha sangakubo. Oh. Hayi le ndoda hayi. Hayi, namhlanje vele ushaya. Wastiva ne ngoba bafana laba banibhayizisa bafana ende nitababhoba tinyela ya. Ya mntwana. Awandiva. Oh no, empty, great. Sure. Fika tana sanga ku. Juri ha, rita fresh sila filo zo. Eh, siyaqala ntwana. Ane. Ha. Eka, sanga ku, tana sacela. Sangasukula ungashayi. Asi understand, tana sazama umuntu ekuncede, sidinga umuntu ozokunceda ukuthi ukhiphe le language le, yabona ntwana. Yabo, ungasabi. Yeah, understand ndoda. Okay bafana, ningawari namlwela sesi yabo namrivalela ya. Ma yini ma ukuribalela ngisathini, ngisa-understand. Ah, Sicabile sazi, futhi. ntwana, eh, sazi. Kodwa siya-understand ndoda, yazini. Oh, maybe uthi uyale. Uyasixolela? Uyasixolela. Oh, uyasixolela ngithi. Uyasixolela. Ya, Ah, manje the voice of rotations. Ya, sesibuyelile sengamajita ma yabona. Ntwana. Ya, grand mara today ntwana. Ah, okay bafethu, okay, sharp sharp, namrivalela bafethu, sharp sharp. Ya mina ngiyakwazi mara into ukuthi kube grand anokuthi panado. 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 Panado, ya, panado. Dale panado izokunceda. Ubuze panado akulungisa ingqondo. Matlangi bafo matlanga panado yi ta ni pfuna wa yi tiva panado a wu yi tivi panado wa penga to a yi nge ni pfuni na siku na rin'we. Hayi, awona inkathi zokunceda man. Oh, wona. Yona, drink panado will fix your voice. Drink panado. Panado. Panado from Makuda. Ungabe nendawo ukuthi yakuphi. Thenga ifanado. Yeah. No penga penga. Ya, gqigqi qedile. Hayi bafo, mo ni yi landza ni mo ni vhela ni famba na yi landza. Yiwo. Afela. Yini yini ukulanza manje? Ukulanza. Njengoba Oh, njengoba gijimile. Uyoyithatha. Uyilanda. Wow, you understand. Ngizama uku-understand nami. Shishangane. I understand. Ya tigasi na hi leyi hi leyi a ni fikile. Afeli, ufiki. Mara sambeni ngale apha. Ya, asifane sethuna la neyenzeke khona indaba. Asifane khona indaba. Ya ni yimeleni na mina. Ya, sakala. Ya, i-trend. Ya, so simela kayithi yabona ya, ya. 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 Ya ni fikile na mina bafo. Ya, manje senza kanjani? Drink the panado, I understand. Drink Ya, the panado. panado. Ya. Panado. Yeah. Yeah. Drink the panado. Asiye. Ta ni yi humesa bafethu. Yo, wewe mfuna uyashake manje. Yo, hey, ukuze fana na. Hayi. Bafethu ha u nga ri i S20. Hey, hey. Yo. Ha ya nyamalala ha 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 nyamalala ha ya nyamalala ha ay. Uyanyiwa ra. Vele umuntu nje thina singikhumbuza leti zokuyigona lokho ngathi ngenza kanjani? Ulavele nje. Asona umuntu eyi-one. Hayi. Yo. Hayi hayi hayi. Hayi mntwana yesingasona la. Soyaphi? Soyaphi? Mntwana soyaphi mntwana? Ngoba kufana lapha. Vele shaya imoto. Ya bafethu ningakhohlwi nasiyejela kwethu. Ya abona seshinebhala siyabonga Ndlovu nje. Uzobona i-profile picture yami nalona uchicken wakhona yabona bafethu. Ngikhohle kusearcha la ngisearch ubhala siyabonga Ndlovu ubona uzovela umuntu wakhona. Afiri ningakhohlwa subscribe ni like bafethu ane. Hey, mama.